mayambo ahanba maktada Helly Maisnamna taramna okchabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi maming. Asingbana Apangbagi Maral Chaba. Wari asibu ibirakpana Sonika Maibam. Wari asi mayam puna taminarasi. Chatnariba kumhai asisu angakpani inakhunbasingna makhoi-makhoigi thauram thokpa matamda pikna loishinbada kanana sukarisu hainade adubu lairabasingna pikna taurabadi leijadabagi tauribani haiduna pauthokpiba asisu yaudaba natte. Angakpani miyoiba aikhoigi marakta lainariba niyom asisu. Inakhunbasingna apangbasingi maraldi sumduna chathokli aduga lairabasingnadi inakhunbagi maraldi nongmata lemna phanglude. Asumtawna khulaikai aduda maraldi laita thauram ama thoklakpa matamda hauna chauna pangthokpa khulaikai adugi maral laitaba pisaki yumsu amani. Adubu moigi imungi thawdok wathok tholakpa matamda yamna marang kaina adumak tawi. Makhoina marang kaina tawriba inakhunbasinga leng manare khanna mimangda chopdare khanna tawriba adu inakhunbasing adugi maphamdadi tuhau ama kenkibaga chap mane amadi lairaba magi maphamdadi kayamuk yamna imung asida puthai haibadu pisaki imungi achaw aram pamba mataw asina khanglamde. Ayuk aduda sama nungsa yaiduna wakhal khalli. Aigi icha imawsingsi onthoknasu pangkreda. Iral laitaba aikhoidi kharasu mapikna tawgadabani. Isugi maru kokpagi thauram asida kanagi nga adubu makhal marirom thongini. Sinadi laijariba iral kharasi adumak loiba tabani. Haida hairuragana ne poyengdo adu muktai karisu amangba yaudena hektamak hairakani. Khangdre haujikangi nahasing ase ngangraba iya yade. Imung aduda pisak amadi purnima adu machagi maru kokpagi thauram aduda poyeng kaya tai haiduna panari. Pisak sel adu paduna. Hai, mama, sel sidi aikhoina changbadagi poyeng na tarakpasiga changbana helini kamdongni sidi. Kaya bu tatharino makhoi mapa. Lising manga mukti tathari. Sidi kamdongni. Is yamni hekta tabasu nate. Ichagi thauram ama thokpagini khanto ase. Mathangda maraina mayam tajasani. Hoi adumaina khanba haibaduni. Asumna anidu yengnaduna nokli. Kayana pangkraba. Lairaba makhoi asi ijat leiba saba inakhunba singa lamba phananaba hotnabada masagi asengba tumchinjaduna thamgadaba maral kaya amadi arembada manghali. Selgi magul asi lupa 10 phawba duki matik mamal wangi haibasi achawaram pamba nungaiba pamba maraldi laitaba makhoigi makokta khanbiba wakhal nate. Asumna pisak nongma laikaigi mifamda laikai singi oiba wa khanaba amada saruk yarami. Laikaigi sel thum watana maral chingmuk wangna paiduna leiba charol surol phawda naiduna charabasu loiba nairaroidaba tomal adusu saruk yarami. Sel pai haiduna wadusu aduki matik khangjanade. Khul laikaigi waduda tumin phamduna munna tari adubu maral laitaba pisakti khul laikaigi khanariba waduda sel paiba saduna makhau pongna. Mayamgi warepse khulsida isingi phibam watpa asi kari kamdosige haibani. Phare mayam. Adudi leipak asigi ngamkhaida leiba ising lokbi haiba turel adu phawba chatpada changkadaba sangari sing adugi awamanado ai pijaragi. Mayam dusu tingak yengli. Maral laitaba mana ngangliba wa adu wazawni haiba khangi. Pisak mana hariba wa adu itata dabida khul laikai adugi maira lukki luchingbi santina tomalda onsinduna. Tadana awad apa laitana leiba oibanina. Khul laikai asigi awabase tadana angto kokhanbi. Tomal mi asingba mi ama oibana. Hai, aigi kari darkar bu leiriba gene. Changadaba sangarigi senthang khudingma pisakna pirani hai. Karisu awad pa leiramgani haiba ai thajade. Adunane aina angamba khara hapage ko. Lairiba mayam adusu makha tarudre tomalna hairakliba wa adu machangoiba wangakta hairakpa oibana. Asumna laikaigi mifam adusu loisinkhre. Pisak yam sauna mayum adu tamna ngang-ngangduna khongthang adu thangduna changlakpani. Tanja chanana magi nupi purnima amadi samasu mangol aduda
Morok aphꯧbasing adu makhok thektuna leirambani. Purnimana kaidaurage makhoi mapa legaigi mifam yawba chatkhraga khu khu kamaga laidubo. Hai nupi khoidongnaga khoidau saugatpane nangko. Hai icha thasana di kaida chakhi. Mamanabi ibe legane singju chanani haibra kainom hairambani. Pisakna atombadi hangkhre awoiba ho lampaktane mamanaba singa sanaramni. Hai khoidongnaga khoidau saugatpane nangoina phudarakani ko. Adubu kaidaurage ba. Magi ta tomal haiduna yamna usithawoidaduna aina sangari a isingno phau chatpada changadaba singadu pangge hairubani. Aduga ngamoi khali mali. Usittana nu omaga a pisakna pangge hairabanina adum panghalo. Walakpaduna ai hapage kaidana thawoi usitrinine. Purnimana khumba nangtringaida samana. Chumdro mina hairido. Karino de ima. Achakpada gi haisilakanu ko. Arimbada ngasi. Hai nang kaidogdoiba ha. Tomana haidu chumbu chumdro. Midi maral su paidana le. Maral lay haiduna wajau su nungta ngangdi. Layriba maral singado tasin khomjinduna. Laikai miyam gi su soidanaba amadi. Imung manungi thauram thoklakpada choptanaba yamna haina singna tawi. Aikhoi gidi kadaidagi nangi nupiga chap manaraga ina khunba lan thum wataba saduna leiri. Apangba noina sadana kanana saniege. Khaluni nangi bukari ahenba leirige. Leiriba yumpham machet simaga laiwaikraba napa aduna mingondagi khara huranduna talakpa seladuna khunaubi mukta chawba lau machet simaga sidagi kari hena leirige. Thanamliba singa sidagi kupna tanaduna henkatnaba hotnage haibadi khande. Migi maral laikhraba tomal aduga ahen athoi tanaduna leiri. Mamai thangdane image pisak nangko leijariba singa se wakong sel oiduna kanapam khangda mangani ni he. Yare ma ai kem daingre. Imadi nungaiba haitaba mini. Awabana hekta mangthai. Nupi chalo kaithel-dagi nga achauba ma leirucho. Ngasine pukkai kai charaga nungaina tumgigi khoidongnaga khoidau saugatpane. Purnima noksinduna hoi makhoi mapa. Sama Purnimada onsinduna hai mau napurebana wakhal tadrabasu yumgi mau ama oina nangna tasin khomjin tawgadra hairaga yumbu rembi nangmasu naral pumnamak kokthokli natra. Haujikpudi aina hairiba wa mayamse nakhoi taningamoi. Adubu matam kharagi matungda imana hairiba wa mayamse lada tabagumna tarakani ko. Purnima kari sukhumamdana fet lauduna chatkre. Asomdani thasana matasingi mamangda yamna laibi sadana wa ngangli. Maraktudasu tomalgi machanupi thoibisu yauribani. Itasing nakhoibu chahi sisu adumak luhongba yarabani. Aidi aikhoi pabanane aigi luhongbada awun lawpini hai. Awun parkase tek thangai pudoini. Sanasu thasana nangangliba wadu lairiba matasing aduna taningdrabani. Khanglibani makhoisu thasanagi imung asi sel paiba yamna saba amadi sel paiba single lamba tawduna achau aram yamna pamba mini haiba. Masi khul leikagi mipum khudingmakna khangba wafamni. Mayamdugi marakta tomalgi naitom ningol pokchabi thoibisu yauri. Madi mapagi mabuk laubana masagi mahausadagi makhoi ase dumak mimangda kaya uthokande adubu makhoi ase maral wate haibasimadi khul leikai asigi mina khanglibani. Iraimana o aikhoidine nakhoigi luhongbada khara yamna chahauradabani kumhai yengbadawna yengadabani. Thasana aikhoidi ipa lairabanina ahenba piyosu hairoi. Aikhoina luhongkhragane ima ipa ibungsingna wahaugadabado aikhoidi ipuroibagi yumda awunpot mayamdo yengaga leiba ngamjaroi. Ho ibema adu mayamdo khaladi nupa mayumgi mina maunena awunpot ulakte adu adana ngangna dawdo aduna hena ikaikre. Inge laina yare he noinigi warido lepo taningdre. Thoibida onsinduna adu thoibe nangdi noi pabana adum khangna tawra anine.
ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯪꯉꯦꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯃꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯤꯕ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯁꯅꯤꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯏ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯏꯌꯦꯕ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯁꯅꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯪꯉꯦꯂꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯪꯉꯦꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯥ ꯄꯩꯁಾ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯏꯪꯉꯦꯂꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯥꯁꯅꯥꯕꯨ ꯇꯤꯟꯅꯗ ꯌꯥꯗ ꯇꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃ ꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃ ꯉꯥꯡ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ తాꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯥꯒꯤꯅ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯖꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯔꯜꯗꯤ ꯂꯩꯇ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯣꯍꯥꯎ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯩꯍꯩꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯅ ꯆꯣꯞꯇꯅꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯍꯧꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯁꯃꯥ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯨꯂꯩꯇ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯜꯅ ꯄꯩꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯩꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯆꯣꯞꯇꯅꯕ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯈꯨꯗꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯗꯦꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯋꯥꯒ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯉꯔꯣꯏꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯪꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ ꯑꯑꯣꯟꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯅꯅꯕ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯟꯅ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯉꯤ ꯑꯑꯣꯟꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯦꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯑꯣꯟꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯝꯐꯝ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯎꯆꯤ ꯃꯀꯣꯟ ꯈꯔ ꯑꯣꯏ ꯁꯨꯡꯈꯔ ꯆꯥꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯇꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯑꯣꯟꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯥꯏꯅꯤ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯥ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯥꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ
Asum tꯧna thoibi magi yumban anauba adugi mapana hapirakpa sana khara aduna tawduna mapuroibaga kupna tanaduna henna chawkhatnaba thawrang kaya ama paikhatlami. Sayongi mama mapa su mamaubu lakpada aduki matik penjarami. Asomdana kamdauri. Achawaram pamduna ahenba tawruba maral laitana ningthau saningluba bisaki imung adu machanupigi luhongbada changkiba sel sing adu nongma kangda thawba laklami. Asuk awaba oiraba asi phawba makhoigi hainabi adudi manglamdri. Nongma ayuk amada machanupa tel haiba sauna. Ima, baba, nakoina tawrisibu kaino? Hai, aikoina kaidore. Baba, aikoise sel paiba ira leba miti natedana. Ichegi luhongbasu kuikhidri. Chahi ani mukta ngairi. Nacha aisu nomunomugi pakhang pharabani. Aigisu kai tawduna sel tananaba babaga imagadagi mateng lawgadra hairaga araiba pumba mimangda phajanaba haiduna kaidana chadana natene nungtigi nga thongba chadadi yadrabraba. Hai, imagi atomba nangse pangida ko. Nungtigi imana ahawba thongibase nabok hanubi ama lairise. Ahal matam asida ahawba pizaraga khara thuna sikhinaba sillibani. Madine mahausadagi pukchel chawbi oirakpana naboki thauramdadine poyingse onthok yamna tagadoribani. Telhaibana Baba, Ima, noi anigi wakhalse nacha ai ngakdaba ngamde. Ai isa ithantasu pende. Matau karamna siguma mafamsida poominoana. Baba, Imana asumna abokta hairaga tumina leirinine baba. Tawto. Noina taina naw tawba. Laiwaikraba migi poyengna nungaina leini khalibado matam kitang ngairi. Leiriba inkhol machet asi mutkigadaba. Ai haira yumsida leiroi. Asi hairamduna sauna thokri. Samama sunga saidagi taribani machaga mamogana sanariba khalamliba wakhalsing ado madu khanglabada mahak ngasidi pukning nungsiri mathanta laiwaikraba mapuroibabu ningsingduna makhoi mapa nangna cheksinna thamjaramba lauri inkhol amadi nachagini haina piklabasu pikna thanamba law machet asisu nacha apangba ahenba pamba namau nupi yung koiba haitabi ase makhoina punna arembada manghangadawri. Aina haibasu makhoi tadre. Makhoina mama aibu hinghaningdre. Aigi thauramgi popang aduna makhoi haudoknagi khali. Mama mapa sibagi popang adu khakta mitakre. Prok sa idako mapa ainaga khara kalamlabadi animak ase sa santan madongna santhagadabani. Phagi oiba tarabasu phagida achumbani adumak yauriba samana hairiba singadu wakhal thenba macha mamongna tabidaba khaktani maduna takidabagi mahaisu laoi hainingai leite. Thasana yumbalna tai charamde. Mayumdagi hainarakpa adu khaktani mana tawriba mapuroibagi areba selthum arembada lekagi mausingda ahenba tanaribani haiduna loina manghalami. Tawriba matawsing asida madana mabu sathina phurabasu ida chukiba oibana thasana madi hanba kauba leiramde. Sayongi imungde magi nupi thoibina lakibadagi imung asida ima imoinu changbaga chap manakhrabani. Leizaramba mapuroibagi maral khara amadi mana pujarakpasing aduga punsinaduna henna chawkhatnaba hotnajarami. Asigumba mawong matau kaya asinani kullekaigi mina phawba sayongi nupi asi lairimbini. Mahakna yum asida mawa ama oina khong thangjilakiba numit adudagi sayongi imung asi nongmagi mayon chongkhalaktuna mahai phaba haibadu oirakle haiba wahai asi masitani saduna laikriba. Pisak maraldi leitana napal karubagi mahaini khulgi machin khara chatpa imung singdagi mahaki khunawbi muk chawba inkhol adu machet ama thamduna singani hairiba sel sing adu chahi kumlang chupna tolakpa yawbana mihoiba amada ngangloidaba wa kaya ama khon kaya amani ngangliba adubu pisak amadi purnimadi makhoigi mamai asida sawuna kuppa oibana kari su thausaramde. Asuk waraba asi phawba makhoigi nungaibagi punsi mayol aduda hanba leptri. Machanupa tel haiba mama mapagi asigumba mawong asida henna makhoida adu prok chakli. Amaromda makhoigi phananaba hairamba mama sama adusu ahal matam oirakpana phamungda yataduna laikhrabani. Nungsana kokthak yauna sarakpa adwaidani tel haiba mama mapaga kanna laungnari. Kaino haibanida pabaga imagana khalise pabaga imaga sibu sel kayam yamna marang kaina leiba mino noinadi nungairabani na khalibado
ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯖꯁꯅꯨ ꯃꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯨꯏ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯜꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯕꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯔꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯦꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯤꯈꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯔꯩ ꯑꯔꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯔꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤꯡꯕꯅ ꯑꯄꯪꯕꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯁꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯁꯈꯤꯒ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯍꯣ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯂꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯎꯐꯨꯟ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯃꯁꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯊꯥꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯔꯜꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯝꯅꯤꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯃꯨꯛ ꯄꯥꯛꯄꯁꯦ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯁ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯖꯩꯀꯣ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯎꯇꯦꯛ ꯋꯥꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯎꯇꯦꯛ ꯋꯥꯇꯦꯛꯁꯦ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯄꯥꯝ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯄꯥꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯝ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯅꯧꯄꯥ ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯌꯣ ꯄꯤꯔꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯇꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯂꯛꯇꯕ ꯎꯇꯦꯛ ꯋꯥꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯋꯥꯖꯥꯎ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯥꯖꯧ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯛꯄ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕꯇ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕꯇ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯥꯡꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯅꯥꯔꯒ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯈꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯧꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤꯅ ꯊꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯁꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯈꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯀꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯁꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯊꯥ 2 ꯐꯥꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯆꯤꯡ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯖꯥꯎꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯕꯟꯗꯣꯞ ꯊꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯃꯥꯃꯥꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯗꯦ
Mama mapa ama oina aduki matik chadre khanduna singamda wana leli. Asumna ko mamagi ningol chakaubasu loikrabada thasana mahakti mapamdagi sana kudob hapa abani haiduna napal aduki matik wanglami. Adubo kayam kuina maral leitana ningthau sagani. Nungaiba pamduna migi maral pusalubasing ado senthang dilairadana sendoi phauba niyom chumna pide haiduna bisaki imung adu khulle kaigi sel thauba lakpa mina chikna chaina bangamlamde. Bisak amadi Purnima matam amada nungaiba saduna leirambasing adu numit surakpana ngasidi sabak phakna khulle kaigi misingna khangli. Makoina nungairiba mayam adu maran yonyonduna chaba oire haina hainarami. Pumnamak asida ahal oirabi samamadi khangbangam matam suzilakpana malim taibangpal amadi macha mamausingi kumhai asi yengningdraduna aroiba tungkol tankri. Mamana leikidabada bisak mahakharadi nungaisade adubu migi sendona khwang koibana mamagi sorat asidagi mina pirakpa poyeng adudagi kharama khaidi chauthokpa yagadra haibagi apangba wakhal aduna liching oiduna magi loinabi Purnimaga tanaduna khul leikaigi yumthang sitna thormadugi paw hairami. Bisak amadi Purnima phana warabasu popang aduta khankibana lairaba makhoigidi adumak pikna loisinba yaba adu henna achau aram yomkhiduna aroibi thaduna mama nungsiba saduna tauramli. Madumakna mamagi mingda poyeng adu khaktani uriba. Adubu Ishor mana henmankhre khanduna bisak amadi Purnimagi maphamda henna awaba tahanbiri. Tauramaduda yumthong sitna paw hairabasu supnagi mi tara phana tauramadusu saruk yaba laklamde. Mayamgi damakta tauram yawba lakpasing aduda pinanaba polamsing adu loinamak mangduna hanadagi kharaga puthaduna leibaga tauramadu sinduna popangdagi singni khanduna pusiluba selsing adudagi henna putharakpa asina bisak amadi Purnima makok paiba natana upai leiramde. Asumna apik padagi chauna puthakibana ngasidi bisak amadi Purnima makhoigi leijaramba maralsing adu haujikti amata leitabana makhoigi leifam phauba leiramde. Sel singba ngamdabana mapusing aduna makhoigi yumadubu solonduna makhoibu tanthorei. Ngasidi matam kuinadagi wakhal tarudraba bisak amadi Purnima upai leita nungsiraba mayum adubu thadokduna makhongna puba maikai aduda panthungpham oirani khanduna laklami. Laptakna makhoi anina chatpa aduda tilhaibagi marup thanilsu uraduna Ima baba kai jatuinu podyom mayamsiga bisak ningamda kaple haukiba makhoina tawkiba singpumnamak adu thanil mangonda tamle. Yarise baba haukrabadi haukri lao nachaga loinaduna itaw tilhaibagi manakta chasi. Itawdo magi honna jaman mahi phanglabani. Piktakna yum ama saduna nupiga thirabani. Nasusu ama leirabani. Ha ichabo asi haiduna Purnima mapi tapna tarai. Asumna thanilna senduna sauramba tilhaibagi pukningbu phathabiduna wakhal taraklabada ahal ani aduga nungsi chanana lemina halami. Bisak amadi Purnima machanupana ngakpiraduna lemhauriba punsi matek adu nungaina lelage haina khankhre. Tha 7-9 gi matungdani ngasidi madan magi maral pumnamak utkumna tumlakpa asidagi khwai chauna maram oiriba magi nupi thasana bunga sidi san phubagumna phuri. Nang laurubadagi punsi se loirabani. Punsi sidang natana iral pumnamuk tumlabani. Nang yumsida leiba yaroi. Asi haiduna phuduna imung adudagi tanthorei. Makhoi ta chau ai bumta ngakpiu ai yam lankreba. Nangna lankre chamarak hairabasu aigi thamoisina nangbu ngakpibadi oithoktabani chatkro chalo. Asi haiduna imungi thongjaw adu lonsinkre. Thasana upai leita mapamlomda laklami. Mapamgi konthong adu hangtoktuna changlakpadadi masak khangdaba matai manaw ani khak leirambaduda inama nakhoibu kana binana aikhoibudi inkhose ta thawanjawdagi lobani yumsigi mapu ta pisakna inkholase bandop thamamba singbangamdabadagi yumphamase pitho amduna jakhibani hai nangbu ta pisaki macharo mani inama kaidawre nangdi nungda waramsida laibadi kaisu tawde inama ado ima hoi baba hoidi kaida chakri hage inama khangdeda kuiri tha 7-9 musuri hai khunsida leitaba thasana ningamdabana masadu pik thankre kaisu hairamda tumina thokre
Asumna lambida wakal khanduna lakpana thasana upai leita nongma nongmagi migi mayumda changduna thaba inkhang suduna awaba mayoknaduna wana lenki. Adubu thoibi madi leizaba maral amadi mapuroibagi maralbu cheksina sinjinaduna nungai yaifana awatpa leitana pankhirami. Wari asida piningliba pautakti ina khunba mi singa kaidongnungda lairaba aikhoiga manaba ngamloi. Lairaba aikhoidi aikhoigi leizaba kharana penthokna hingsi. Ina khunbagi matau tamlabadi ina khunba makhoigi langda lairaba aikhoigi iralbu apangsiduna laukhini. Asingbana Apangbagi Maral Chai haiba asi kaidongnungda aikhoina kaugumsi.